Aji la video tu hoile YouTube channel la important settings kunba dikhabole ase, to apni khan video last tak sai thakibi. Aro channel te notun ase koile subscribe kuri kena notification all te rakhi dibi, enia kurile moi notun video hala time te apni ke age punchi jabo. To yate YouTube channel la setting te jabo nimite Google Chrome te jai kena youtube.com enia likhi kena search kuri dibo. Etu piche te yate enika la page khuli na ahi jabo. To right top phale three dot dikhi ase, yate click kuri kena desktop site on kuri dibo. Etu on kurile yate check mark lagai kena dikhi bole paribo. Etu piche te right top phale channel la logo dikhi ase, yate click kuri dibo. Aro yate apni khan kunuba YouTube channel verify kura nai koile, your channel te click kuri kena customize channel te click kuri dibo, tate para apni la channel verify kura piche te setting te ahibole paribo. To yate para moi Creator Studio te click kuri dibo. Aro yate channel la dashboard khuli kena ahi jabo. Moi zoom kuri na dikhai dibo. Aro yate para niche phale loi jaile yate setting la symbol ekta dikhi ase, etu jaga te click kuri dibo. To yate sab para age general te saile currency US dollar dikhi ase, etu Indian rupees te change kuribo lage. Yate click kuri kena Indian rupee etu wala select kuri dibo. Aro next channel yate click kurile basic info etu la niche dikhi ase, country of resident, etu yate click kuri kena India select kuri na rakhi dibo. Aro keywords etu tu hoile apni channel la related ki ase etu likhi kena rakhibo pare. Etu enika likhi na rakhise koile apni la channel tu search te ahi jabo. Yate 500 words tak use kuribole paribo. Etu jaga khali box thakibo, to yate ekbar click kuri kena apni ki likhibo mon jai ase etu likhibole paribo. Etu piche te comma hali dibo. Apni ki likhibole ase likhi kena comma hali dile etu keyword ekta hoi jabo. Aro advanced setting yate jaile yate hudi ase, "Do you want to set your channel as made for kids?" koina hudi ase. To apni la theme ki ase etu la hisab para yes, no, nohoile "I want to review these settings for every video" etu wala bi select kuribole paribo. Moi enia la videos khan upload nokuribo, to no te he rakhi dibo. Yate para olop niche loi jaile subscriber count dikhi ase, etu uncheck kurina bi rakhibo pare. Etu enika uncheck kurina rakhise koile apni la subscriber kiman ase apni nijor sabole paribo, hoile bi manu khan para sabole naparibo. Nohoile enika he rakhi dile bi eku nohoi. Aro feature eligibility etu tu verify kura time te hoi jabo. Aro next tu upload defaults yate jaile yate bi basic info etu la niche title dikhi ase, yate click kuri kena apni la channel la naam likhi dibo. Jaise yate moi la YouTube channel la naam likhi na dikhi ase. Aro description etu tu hoile likhi na rakhile bhal ase. Kile koile apni video upload kura time te bar bar typing kuribole nolabo. Aro visibility yate click kuri na etu bi public te rakhi dibo. Aro text etu tu hoile apni la video manu khan para search kura time te ahibo nimite kunba text yate likhi na rakhi dibo. Etu jaga te khali box thakibo, to yate click kuri kena apni la hisab para likhi bole paribo. To yate bi apni ki likhi bole ase etu likhi dia piche te comma he hali dibo, full stop khan alag eku nahalibo. Aro advanced setting yate jai kena license yate click kurile yate license duita dikhi ase, ekta tu hoile standard YouTube license aro ekta Creative Commons Attribution. Etu tu apni first wala standard YouTube license yate select kurina rakhi dise koile apni la video manu khan para use kurise koile kun use kuribo tai ke apni la naam para copyright jai jabo. Etu nishina moikhan para bi manu khan la standard YouTube license te thaka video use kurise koile moikhan ke bi copyright ahi jabo. Enika la copyright claim tu hoile music la channel te he bishi bhag pai thakibo. Aro ketia Creative Commons te rakhise koile apni la video manu khan para use kurile bi kun ke bi copyright claim najabo. Etu nishina apni para manu khan la Creative Commons te thaka video khan use kurile bi apni ke copyright nahibo. To yate standard YouTube license te rakhi dibo. Aro language in captions etu la niche video language koina dikhi ase, yate click kurile apni la video ki la language te ase etu yate list te sai kena select kuribole paribo. Video Nagamese nohoile local language para bona ase koile not applicable etu wala select kuri dibo. Aro title and description language yate click kurina apni la video title aro description ki la language para likhibole ase etu select kuri dibo. Yate moi English rakhi dibo. Aro comment visibility yate click kuri kena allow all comments etu wala select kuri dibo. Aro category yate click kuri kena apni la channel kinika la type ase etu yate para select kuri kena rakhibo pare. Aro list te nathakile none te rakhile bi eku nohoi. Aro caption certification etu tu hoile moikhan la kam nai toh none te hi rakhi dibi. Etu khan sob setting kura piche te niche phale save dikhi ase, yate para save kuri dibo. Aro etu piche te customization la symbol ekta dikhi ase, etu jaga te click kuri dibo. Aro printing te jaile yate para logo aro banner khan bi change kuribole paribo. Aro niche wala video watermark etu tu hoile apni la video te watermark halibole paribo. Moi bi yate watermark lagai na ase, hoile bi hatabo mon jaile remove te click kuri dile hati jabo. Etu piche te basic info te jai kena apni la custom URL banabole paribo. Aro custom URL ketia banabole paribo koile apni la channel khuli kena 30 days purana hobo lage aro 100 subscribers hobo lage. Etu piche te he apni la custom URL banabole paribo. To yate channel URL dikhi ase lamba wala, etu copy kuri na custom URL etu jaga te paste kuri dibo. Etu piche te starting para loi kena channel uplink yate tak rakhi dibo, baki cut kuri dibo. Moi yate likhi kena dikhai dia nishina iman te rakhi dibi. Aro etu la age te he apni kinika likhibo mon jai ase apni la khushi para likhibole paribo. Etu tu hoile YouTube channel la URL ase. Etu piche te dusra link khan bi add kuribo mon jaile, jaise Facebook, Instagram, nohoile ki hoile bi add kuribole paribo. To yate add link te click kuri kena Facebook ase koile Facebook la title yate likhi dibo aro Facebook la URL copy kuri kena etu jaga te paste kuri dibo. Aro contact info etu la niche email etu jaga te apni la email hali kena rakhi dibi. Etu jaga te email hali kena rakhi dise koile ketia manu khan apni ke lagibo etu time te etu la email te contact kuribole paribo. Etu khan sob hali dia piche te upor phale loi jaile publish etu jaga te blue para dikhibole paribo. To tate click kuri dibo. Etia save kuri dia la etu khan sob to apni la YouTube channel about section te jai na saile enika dikhibole paribo. Aro video playlist kinika banabo etu bi dikhai dibo. To yate para etu jaga te click kurile playlist khuli kena ahi jabo. Moi yate playlist banai kena ase aro bi ekta banai kena dikhai dibo. To right phale loi jaile yate new playlist dikhi ase, etu jaga te click kuri dibo. Aro yate para kinika la playlist banabole mon jai ase etu likhi dibo. Etu piche te yate click kurile playlist create hoi jabo. Aro etu playlist delete kuribo mon jaile etu jaga te he click kuri kena aram para delete kuribole paribo. Etu khan la sob setting manage kuri dia piche te moikhan la channel tu manu khan para kinika dikhibole paribo, nohoile moikhan para bi kinika sabole paribo etu dikhai dibo. To yate para YouTube te jai kena saile your channel te jabo. Aro yate pencil ekta dikhi ase, etu jaga te click kuri kena apni la YouTube channel la naam bi change kuribole paribo. Etu jaga te click kuri kena correction kuribole paribo. Aro video te jaile kiman bi video upload kurina ase etu khan sob dikhibole paribo. Aro playlist te jaile kiman bi playlist banai kena ase etu sob sabole paribo. Aro yate para about te loi jaile apni la channel te kiman bi URL add kurina ase etu sob dikhibole paribo. Yate para description bi dikhi ase aro Facebook, Facebook page, YouTube channel, Twitter aro custom URL nijor kinika banabo mon jaise etu bi dikhibole pari ase. To apni khan bi custom URL enika banai na rakhise koile sabole bi bhal para dikhibole paribo. To aji la video yate khotom kuri di ase. Video bhal lagise koile like kuri dibi aro manu khan ke bi share kuri dibi koi kena etu bi janai di ase.